Уӕ изӕр хорз. Сымах кӕсут программӕмӕ комӕй-коммӕ. Комкоммӕ эфиры фӕдзурӕм хъӕуты царды уавӕрыл, цы тыхсын кӕны адӕмы, социалон ахадындзинад кӕмӕн и, уыцы бӕстыхӕйтты аивын цы хъӕуы, стӕй хъӕуы хорзӕй цы цӕуы. Ууыл дзурдзыстӕм ацы изӕр дӕр ӕмӕ нӕ ныхасы сӕр уыдзысты горӕтгӕрон районы хъӕутӕ Михайловскӕ ӕмӕ Ӕлханчурт. Уӕвгӕ нымад сты иу хъӕуыл. Кӕд се хсӕн 5 километры ис, уӕддӕр. Ӕмӕ абон ацы дыууӕ цӕрӕн бынатмӕ здахӕм не ргом. Ныхӕстӕ кӕндзыстӕм горӕтгӕрон районы арӕзтады, архитектурӕйы ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады управленийы сӕргълӕууӕг Гасситы Хасанимӕ. Хасан, дӕ изӕр хорз. Дзӕбӕх ут, изӕр хорз. Уӕвгӕ Ӕлханчурты ма Михайловскӕ иу хъӕу кӕй сты, нӕ, уый гыццыл цымыдисагдӕр у, се хсӕн уыйбӕрц фӕзуат цӕмӕ у, афтӕмӕй иу хъӕу нымад цӕмӕ сты? Ну, уый тыххӕй мӕ нырмӕ куыд ӕй бамбарын кӕнон, нӕ зон. Хӕстӕгдӕр дзы ницы и. Иу хъӕуыл нымад уый тыххӕй ӕрцыдысты ӕмӕ дарддӕр дзы Рахизфарсы район цӕуы ӕмӕ ай йӕм хӕстӕгдӕр цыди, фӕлӕ адӕм дзы уыйбӕрц нӕй, цӕмӕй алы хъӕуӕн дӕр хицӕн хъӕухицау уа, уымӕ гӕсгӕ. Ома Алханчурты къаддӕр цӕры адӕм, нӕ? Нымадӕй дыууӕ хъӕуы дӕр адӕм цас цӕры? Ну, ӕвӕццӕгӕн, иу фӕндзай, фӕндзай, фӕндзай бӕрц ӕцӕгӕн. 5000, кӕд 5000? На, 5000 дзы ӕцӕгӕн нӕ уыдзӕни, фӕлӕ, ну, мин, минмӕ рдӕгы бӕрц. Ага, хорз. Нӕ телевизормӕ кӕсдӕн ма сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, кусын ӕм комкоммӕ бастдзинады телефон, ӕмӕ уӕ кӕд искӕмӕ иставӕр фарстатӕ сывзӕра, уӕд та вообще ӕрбадзурын у уӕ бон не студийы телефонмӕ, номыртӕ уынут уӕ экрантыл. Михайловскы ӕмӕ Ӕлхынчурты Хасан цавӕр хорздзинӕдтӕ рцыди? Мӕнӕ афтӕ банымайын кӕмӕн и адӕмы хорздзинадӕн, адӕмы пайдайӕн фӕстаг рӕстӕг? Ну, ӕрӕджыты дзы ӕрцыди цавӕр хабӕрттӕ. Хабӕрттӕ, зӕгъгӕ, фӕлӕ цы сарӕзтам, арӕзт, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр арӕзтырыздӕм у. Дыууӕ хъазӕн фӕзы дзы сарӕзтам сабитӕн. Уый кӕм? Михайловскӕй? Михайловский йӕхи хуылфы. Ну, афтӕ нымад дӕр, нымайын дӕр сӕ иу дзы у хъӕуы бын, иннӕ хъӕуы сӕр ӕмӕ афтӕ гыццыл дӕрддзӕф сты кӕрӕдзийӕ, цӕмӕй адӕм кӕмӕн хӕстӕгдӕр у, уырдӕм хӕццӕ кӕной уыцы хъазӕн фӕзтӕм. Ӕрма уымӕй уӕлдай ӕрцыди рӕвдауӕндон, ссӕдзӕм рӕвдауӕндоны цыппӕрдӕсӕм азы дзы бафтыди дыууӕ группӕйы. Арӕзт ӕрцыди, ну, фӕтӕндӕрӕй кодтой ӕмӕ дзы дыууӕ группӕйы бафтыди 60 адӕймаджы бӕрцӕн. Фӕндзӕм, фынддӕсӕм азы дӕр ма йӕм иуӕй бӕрц бафтыди, уыди программӕмӕ гӕсгӕ арӕзт, федералон программӕмӕ гӕсгӕ арӕзт, цӕмӕй сывӕллӕттӕ рады цы рӕвдауӕндӕтты лӕууынц, уым фӕкъаддӕр уой, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ дыууӕ азы дӕргъы сарӕзтой 102 бынаты бацӕттӕ кодтой. Ӕмӕ ӕрмӕст Михайловскийы нӕ систой фарста, ныр дзы нал и, рады нал лӕууынц сывӕллӕттӕ. Фӕлӕ ма суанг Заводскойы дӕр нӕ бон у, нӕ бон у, зӕгъгӕ, цӕуынц адӕм ӕмӕ сӕ исӕм ӕмӕ рӕвдауӕндонмӕ цӕуынц Заводскойы дӕр ма Михайловскиймӕ. Руаджы с программӕйы руаджы нӕ бон сси фӕфӕдӕндӕр кӕнын. Но Михайловскӕйы сывӕллӕттӕ иууылдӕр цӕуынц рӕвдауӕндонмӕ. Нӕу ма ахӕмтӕ нӕй, ӕмӕ чидӕр рады лӕууы, ӕмӕ йын дзы бынат нӕй. Нал дзы, нӕй дзы, нӕй дзы. Кӕд ӕмӕ Заводскойы дӕр исӕм дыууӕ рӕвдауӕндоны дзы, иннӕмӕ рады дӕр нӕ лӕууынц. Ам уыди уыцы фарста ӕмӕ алыг кодта. Уый хорз хъуыддаг. Куыд мын зӕгъынц, афтӕмӕй Хасан телефоны йын ӕрбадзырдтой ӕмӕ ныртӕккӕ ныхасы бар ратдзыстӕм нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн. Алло, дӕ изӕр хорз, хъусӕм дӕм. Алло. Алло. Хъусӕм дӕм, о. Здравствуйте. Ага. Мӕнӕ мӕм иу фарста и нӕ уӕлмӕрдты тыххӕй. Кӕцы ран сты уӕ уӕлмӕрдтӕ, кӕцы хъӕуы? Михайловскы, Ханчурты? Изӕртӕ хорз. Хъусӕм дӕм, Мӕ ном у Гуларты Мадинӕ. Мӕ фарста у Михайловский уӕлмӕрдты тыххӕй. Цы кӕнынц? Ӕмӕ цы кӕнынц? Михайловский уӕлмӕрдты тыххӕй. Мадина, уӕ уӕлмӕрдтӕ цы кӕнынц? Нӕ уӕлмӕрдтӕ цы кӕнынц, дыууӕ уӕлмӕрды нӕм и. Ног мӕ зӕронд. Мӕ дзы иу ран дӕр бӕстон не сты. Хъуццытӕ цӕуынц, хӕдзарон фос дзы цӕуы. Сӕкӕрдӕг у адӕймаджы бӕрц. Хорз, Мадина, ныртӕккӕ мах ныхас кӕнӕм районы управленийы сӕргълӕууӕгимӕ, нӕ? Ома хъӕуы хицау нӕ уый ӕмбарӕм, нӕ? Чи зоны ма уыцы фарста хъӕуы хицауӕн фехъусын кодтат сымах? Мадина, цӕрджытӕ уыцы фарста хъӕуы хицауӕн фехъусын кодтой? Фехъусын кодтам, фӕлӕ дам, фӕлӕ афтӕ зӕгъынц, Фӕлӕ афтӕ зӕгъынц, что зӕронд уӕлмӕрд, дам, махмӕ нӕ хауы, афтӕмӕй та дзы иу дӕр мах цӕрджытӕ дзы, ну, мах уӕлмӕрд у уый, Михайловский уӕлмӕрд. Уӕдӕ кӕмӕ хауы? Иугӕр Михайловскийы зӕххы ис, нӕ, уӕд ома кӕмӕ хауы? Мӕ уыцы фарстайы нын дзуапп нӕ радтой. Хорз, Мадинӕ, бамбӕрстам. Бузныг, кӕй ӕрбадзырдтат, уый тыххӕй. Хасан, ӕвӕццӕгӕн, куыддӕр архайын кусын хъӕуы дзурын. Ацы фарстайы раззагӕй ӕз дӕр гыццыл зонгӕ нӕ дӕн, фӕлӕ куыд ӕмбарын, афтӕ сисдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕ алыварс, кӕд ӕмӕ дзы фос хизӕн йӕ бон у, науӕд та дзы гӕс нӕй. Ӕмӕ стӕй кӕмӕ хауы, уый дӕр сбӕлвырд кӕнын хъӕудзӕни ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Мадинӕйӕн йӕ хӕтӕлы номыртӕ куы райстаиккам, уӕд растдӕр уыдаид, цӕмӕй йӕ уый фӕстӕ бадзурӕм ӕмӕ йын зӕгъӕм, цӕмӕ у афтӕ ӕмӕ цы пълӕнттӕ нӕм и дарддӕр, цӕмӕй сӕ сраст кӕнӕм. Хорз, уымӕн нӕ уый фӕивӕн дӕр иу цы хъуыддагӕн. Кӕд, Мадинӕ, кӕд ма нӕм кӕсыс, уӕд дӕ бон у ӕрбадзурын фӕстӕмӕ нӕ режиссертӕм, ныууадз дӕ телефон, дӕ номыр, ӕмӕ уый фӕстӕ та мах уыцы номыр ратдзыстӕм Гасит Хасанӕн, ӕмӕ уын фарста фӕхӕццӕ кӕндзысты дарддӕр хъӕумӕ, районмӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ уын фарста алыг кӕндзысты. Нӕ, Хасан? Ну, цас, цас нӕ бон у, уыйбӕрцӕй уый тыххӕй ме уал ис бӕлвырд кӕнын хъӕуы аххос сӕм у, сӕ къуылымпыдзинад кӕм и. Хорз, бузныг. Дарддӕр ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм чысыл видеоӕрмӕгмӕ. Уым Михайловскийы ӕмӕ Алханчурты цӕрджытӕ дзурынц, цы сӕ тыхсын кӕны йӕ уыцы хъуыддӕгтыл. Табуафси кӕсӕм не рмӕгмӕ. Опыт нӕма ныццӕуы маршруткӕ, уым байдзаг вӕййы, мӕ рараст вӕййы, ма адӕм ӕртӕм фӕлӕууынц тигътыл ӕмӕ никуы ӕрлӕууынц. Кӕд искуы исчи рахиза, уӕд исчи схизы, кӕннод уый мах маршруткӕ нӕу, уый у ӕрмӕстдӕр опыт нӕ. Ӕхсӕнадон транспорты фарста Михайловскийы риссагдӕртӕй иу у. Машинӕ рацӕуы хъӕуы сӕрӕй ӕмӕ бӕлццӕттӕй цалдӕр рлӕууӕны фӕстӕ айдзаг вӕййы. У нас есть маршрут 150. Михайловскӕмӕ цӕуы 105-ӕм маршрут, ӕмӕ нӕ фӕндид, цӕмӕй транспорты министрад бацархайа ӕмӕ нын заводы поселокимӕ иу маршрутон такси мауал уа, ууыл, уымӕн ӕмӕ уым транспорт байдзаг вӕййы. Ам та алы райсом дӕр адӕм лӕугӕйӕ баззайынц, стӕй 160-ӕм маршруты дӕр бынат нал вӕййы раст хъӕуы сӕр. Ӕмӕ нӕм ис ахӕм курдиат, цӕмӕй райсомӕй центрӕй дӕр цӕуой машинӕтӕ, ӕмӕ уый нӕ къухты чи бафтдзӕн, ахӕм хъуыддаг у. Транспортӕй уӕлдай ма цӕрджыты тыхсын кӕны сӕ ногарӕзт культурӕйы хӕдзар дӕр. Йӕ байгом кӕныны хъуыддагыл афӕдз дӕр куы нӕма цӕуы, уӕд дзы цавӕр хъӕндзинӕдтӕ ссардтой? Нӕ больницӕ нын ахастой хъӕуы сӕрмӕ. Нӕ нӕм клуби, нӕ нӕм ӕндӕр клуб дӕр махӕн нӕ сарӕзтой, сарӕзтой йӕ уӕлӕ Заводскоймӕ пятиэтажкӕтӕн. Мӕнӕ ам алы ран дӕр ис клуб саразӕн, фӕлӕ нын нӕ не сарӕзтой. Ирыстоны хъӕутӕй культурӕйы хӕдзӕрттӕ кӕмӕн нӕма ис, уыдонимӕ абаргӕйӕ Михайловскийы цӕрджытӕн сӕ хъул сах абадти. Кӕд дзайппытӕ ис, уӕддӕр сӕ аиуварс кӕнын ӕнцондӕр у ног культурон объект самайынӕй. Культурӕ хъӕздыг кӕны адӕймаджы миддуне, дон та йын цард дӕтты. Кӕд хъӕуы доны фарста ӕмӕ къуылымпыдзинӕдтӕ нӕй, уӕддӕр ӕй кӕцыдӕр цӕрджытӕ нымайынц риссагдӕртӕй иуыл. Очень плохо с водой. Тынг ӕвзӕр у доны хабар. Ныр нын доны зӕронд хӕстӕ фидын кӕнынц. Уал азы нӕм дон нӕ уыди, ӕмӕ сӕ хъуамӕ цӕмӕн фидон? Ныр дӕр куы вӕййы, куы нӕ вӕййы дон. Доны хабар сбӕрӕг кӕныны тыххӕй бацыдыстӕм хӕдзӕрттӕм дӕр, фӕлӕ кърантӕй дон нӕ цӕуы, зӕгъгӕ, уый нӕ федтам. О, мӕнӕ афтӕ цӕуы, амӕй фылдӕр нӕ цӕуы, до конца. А это хуже. Вот. С водой у нас Более-менее обстоят. Доны тыххӕй ӕвзӕр мӕ бон ницы у зӕгъын. Дыууӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрын ӕмӕ донхъуаг не стӕм. Мӕнӕ рухс куы ахуыссы, уӕд нӕм дон дӕр нал вӕййы, фӕлӕ фӕархайынц хъуыддаг уайтагъд банывыл кӕныныл. Хъӕуы администраци нын куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй доны хӕтӕлтӕ ивд ӕрцыдысты се ппӕт нӕма, фӕлӕ сӕ кӕцыдӕр хай. В этом году мы пропустили водопроводные линии по ОПХ. Ацы аз нӕ къухы бафтыд баивын доны хӕтӕлтӕ 2 километры ӕмӕ рдӕг. Уый у хъӕуы иу хай. Дарддӕр нӕ пъланы ис Роза Люксембург ӕмӕ Карл Либкнехты уынгты хӕтӕлтӕ баивын. Рухсы хатт тых нӕ вӕййы, ӕмӕ цӕрджытӕн бафӕдзӕхстам, цӕмӕй бонӕй ӕмӕ изӕрӕй сӕ цӕст дарой электрон тыхы ӕлхъывдадмӕ. Цы ӕмбӕлы, уымӕй къаддӕр куы уа, уӕд гӕххӕтт ныффысдзыстӕм электрон тыхӕй ифтонггӕнӕг организацимӕ, цӕмӕй ацы фарст дӕр лыггонд ӕрцӕуа. Ирон ӕмбисондмӕ гӕсгӕ адӕмы тыхмӕ хох дӕр базмӕлы. Михайловскийы цӕрджытӕ хохы бынмӕ не рлӕудзысты, фӕлӕ сӕм цы риссаг фарстатӕ ис, уыдон хъавынц аиуварс кӕнынмӕ. Къацты Ирина, Козаты Зауыр, Епхиты Хъазыбег, Ирыстон ТВ. Хасан, ахӕм фарстатӕ ис Михайловскӕйы цӕрджытӕм нӕ. Райдайдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, фӕдфӕдыл куыд цыдысты сӕ фарста, афтӕ. Ӕхсӕнадон транспорты фарста сын ӕппӕт ахсджиагдӕр у, нӕ уый дзы транспорт цӕуы, куыд зӕгъынц адӕм, уый. Иннӕтӕ афтӕ дзырдтой, ма махимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ нӕ ӕхсӕнадон транспортимӕ, фӕлӕ уыдон хъӕусӕр чи цӕры, уыдон сты. Фӕстӕдӕр куы рацӕуы дӕлдӕр, уӕд автобус байдзаг вӕййы, маршрутон таксимӕ адӕмӕн сбадын нал вӕййы, куыстмӕ байрӕджы кӕнынц. Ер, куыд зӕгъынц, хъӕуыхицау дӕр сӕ зӕрдӕ дары, дам, ацы фарста аивӕн ис. Сымахмӕ та куыд кӕсы районы администрацийы минӕвӕрттӕм? Уымӕ кӕд Заводскойы цурӕй цӕуы, уӕд ахӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бынтон раст нӕ уыдзӕни. Михайловскийы уылты рацӕуы, фӕлӕ уӕддӕр уже адӕм йӕ кӕрон кӕм вӕййы, остановкӕ, уым байдзаг вӕййынц. Тыххӕй райсомӕй зын вӕййы бахауын, стӕй иууылдӕр тагъд фӕкӕнынц ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хъӕуы хицӕн транспорт скӕнын, цӕмӕй Михайловский хицӕнӕй цӕуа, Заводское та хицӕнӕй. Ӕмӕ уӕд уже адӕм гыццыл сӕ пълан хӕсдзысты афтӕ, цӕмӕй Михайловскийӕн сӕхи остановкӕмӕ цӕудзысты, йӕ кӕроны кӕрон ын кӕм уа, уырдӕм. Заводской та уӕд уже сӕхи планыл хӕст уыдзысты. Ма уыцы фарста ӕрвӕрдтат министрады раз транспорты? Ӕвӕрд у, фӕлӕ нырма йын дзуапп нӕй ӕмӕ ма йын иу хатт ноджыдӕр бадӕтдзыстӕм ӕмӕ йӕ бафӕрсдзыстӕм, цы уавӕры и уыцы дзуапп. Ӕмӕ уӕд уже сбӕлвырд кӕндзыстӕм, кӕдмӕ цӕудзӕни йӕ хабар, цӕмӕй уже Михайловский хицӕнӕй цӕуой сӕ маршруттыл. Дарддӕр доны хъуыддаг. Иутӕ дзы разы сты, иннӕтӕ нӕ. Уӕддӕр уавӕр куыд у? Доны хъуыддаг куыд вӕййы, фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр сӕрдыгон нӕ фӕфаг кӕны дон. Фӕлӕ ацы хъӕуы рагӕй ивд не рцыдысты. Ӕрмӕст Михайловскийы не сты, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм зын уавӕртӕ алы хъӕуы дӕр вӕййы. Фӕлӕ ам фӕстаг ӕзтӕм цал азы сты, иу фӕстаг 3-4 азмӕ иу 10 километры онг баивтой магистралон хӕтӕл, кӕй хонынц, уый сӕйрагдӕр хӕтӕл. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уже гыццыл фӕсӕрӕндӕр и доны цыд дӕр ӕмӕ адӕм уже къаддӕр хъаст кӕнынц уыцы фарстайыл, фӕлӕ ма дзы и ахӕм зындзинад дӕр, ӕмӕ алы хӕдзармӕ дӕр цӕуы хицӕн хӕтӕл. Сӕйраг хӕтӕлӕй цӕуы хицӕн хӕтӕл алы хӕдзармӕ дӕр. Ӕмӕ уыдон дӕр ивд, ӕвӕццӕгӕн, нӕ уыдысты рагӕй ӕмӕ уыдонмӕ дӕр базилын хъӕуы, фӕлӕ уыдон уже алы бинонтӕ, алы хӕдзар хъуамӕ йӕхӕдӕг базила, цӕмӕй йӕ ӕрбауадза йӕхимӕ ӕмӕ йӕ баива, кӕд ын ивинаг у, уӕд. Ӕмӕ уӕд, мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕаипдӕр уыдзӕни уыцы фарста дӕр ӕмӕ сӕ дон хъуамӕ фӕхуыздӕр уа. Ӕнӕхъӕнӕй ивд нӕу нырма сӕйраг хӕтӕл, фӕлӕ йыл архайд цӕуы. Ацы аз дӕр ыл бацархайдтой, 2 километры бӕрц баивтой. Ер фидӕнмӕ дӕр план кӕнынц, ӕмӕ та йӕ Ома дзы ӕрцас ивинаг? Ну, ӕвӕццӕгӕн, йӕ фылдӕр хай уже ивд у, ӕрма дзы иу 4 километры бӕрц кӕд уа, уӕд хорз, мӕнмӕ гӕсгӕ. Хасан, нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм ныртӕккӕ цалдӕр минут фӕстӕ, ныр та уал бакӕсӕм рекламӕмӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах кӕсут программӕмӕ Комӕй-коммӕ. Абон нӕ ныхасы сӕр у горӕтгӕрон районы дыууӕ хъӕу Михайловский ӕмӕ Ӕлхынчурт. Уӕвгӕ сты иу хъӕуыл нымад. Не студийы уазӕг та у горӕтгӕрон районы арӕзтады ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады управленийы сӕргълӕууӕг Гаситы Хасан. Нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, кӕд уӕм цавӕрдӕр фарстатӕ сывзӕрди, уӕд та уӕ бон у ӕрбадзурын не студийы телефонмӕ ӕмӕ уӕ фарста раттын нӕ уазӕгмӕ. Хасан, дарддӕр уӕдӕ мах ныхас кӕнӕм. Ӕрдӕбон цалмӕ рекламӕ уыди, уӕдмӕ дӕр та нын фехъусын кодтой Михайловскӕйы цӕрджытӕ ӕппӕты риссагдӕр фарста дзы транспорты хъуыддаг кӕй у, йе уый. Ӕмӕ уӕддӕр нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, мӕ уыцы фарста кӕй банывыл кӕндзыстут транспорты ӕмӕ промышленносты министрадимӕ йе ууыл. Уымӕн ӕмӕ дзы адӕмӕн иугӕр дзурынц. Кӕдӕй фӕфылдӕр кӕнын хъӕуа, уӕдӕй фӕфылдӕр кӕнын кӕндзыстӕм, цӕмӕй адӕмӕн фаг кӕна. Хорз. Дарддӕр культурӕйы хӕдзары тыххӕй дзырдтой нӕ цӕрджытӕ, фӕлӕ уыцы фарстамӕ мах рахиздзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр, уымӕн ӕмӕ нӕм ис сӕрмагонд ӕрмӕг культурӕйы хӕдзары тыххӕй. Фӕлӕ уал ныр та бакӕсдзыстӕм медицинон лӕггӕдтӕ дзы куыд кӕнынц Михайловскийы, Алханчурты, уый тыххӕй та вообще экрантӕм кӕсӕм. Алло. Да, здравствуйте. Амбулатория. Абиты Юлямӕ бонмӕ 10-15 хатты ӕрбадзурынц. Фелсыр йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕм ӕххуысмӕ фылдӕр хуысгӕ рынчынтӕ фӕсидынц. Бедойты Светланӕ йӕхи ӕвзӕр куы фенкъары, уӕд уый дӕр фыццаг уыдонмӕ бадзуры. Дохтыр нӕм куы вӕййы, уӕд мын укол дӕр скӕнынц, хостӕ дӕр рафыссынц, дзӕбӕх нӕм фӕкӕсынц. Мӕ фӕдзӕбӕхдӕр вӕййы. Амбулаторимӕ бон бацӕуы фӕндзай, ӕвдай адӕймаджы онг. Хъӕуы дзӕбӕхгӕнӕндоны уый гыццыл нымӕц нӕу. Медицинон лӕггӕдтӕй рынчынтӕ разы сты, фӕлӕ зындзинӕдтӕ дӕр ӕййафынц. Приходишь, они и улыбчивые, и... Нӕ дохтыртӕм ӕрбацӕуын ӕхсызгон вӕййы. Худгӕ дӕр дӕм бакӕндзысты, балӕггад кӕнынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕрмӕст мӕнӕ ацы бӕстыхайы зӕрдӕ нӕ рухс кӕны, ӕппындӕр нӕ бӕззы рынчындонӕн. Стӕй ма нӕм хицӕн специалисттӕ нӕ фаг кӕны. Ер зӕгъӕм, мӕн ныртӕккӕ травматолог хъӕуы ӕмӕ цӕуын Октябрьскимӕ. Ӕмӕ мӕм мӕ машинӕ ис, фӕлӕ кӕмӕ нӕй, уый та цы кӕна? Такситыл цӕуын ӕнцон нӕу. Ацы бӕстыхай рынчындонӕн районы администраци баххуырста зӕронд агъуыст у базилинаг ӕмӕ дзы кусынӕн фадат нӕй. Но планируется ремонт в 2019 году. 2010 азмӕ пълан кӕнынц арӕзтадон куыстыты райдайын, самайдзысты дзы ног бӕстыхай. Ацы ран стӕм дыууӕ азы. Ныр уал кусӕм афтӕ. Цыппар терапевты, дыууӕ педиатры, дӕндӕгты дохтыр, сылгоймӕгты дохтыр ӕмӕ эндокринолог. Бӕргӕ нӕ хъӕуид ӕндӕр специалисттӕ дӕр, невропатолог, УЗИ-йы дохтыр, УЗИ-йы мобилон аппаратимӕ. Хъӕуы амбулаторийы кусджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц районы рынчындоны ног сӕйраг дохтырыл. Баххуыс ын кодта ЭКГ-аппаратимӕ уал. Хотелось бы, конечно, чтобы в поликлинике была открыта льготная аптека. Фӕндид нӕ, цӕмӕй амбулаторийы байгом кӕной, льготтӕм гӕсгӕ хостӕ кӕм уӕй кӕндзысты, ахӕм афтек. Уымӕн ӕмӕ рынчынтӕн Октябрьскимӕ цӕуын ӕнцон нӕу. Уыцы фарста медицинон кусджытӕ ӕрӕвӕрдтой хъӕуы администрацийы раз. Зӕрдӕ сын бавӕрдтой, ахӕм афтек Михайловский кӕй фӕзындзӕн, уымӕй. Ӕрмӕст ног амбулатори арӕзт куы рцӕуа, уӕд. Къацты Иринӕ, Козаты Заур, Епхиты Хъазыбег, Ирыстон ТВ. Еудунты Хасан медицинон лӕггӕдты хъуыддӕгтӕ нӕ куыд уыдзӕни, цы цавӕр дзуапп ратдзынӕ цӕрджыты фарстӕн, нӕ специалисттӕ уал дзы фаг нӕ кӕны, зонӕм ӕй, медицинӕйы хабӕрттӕ хауынц ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадмӕ нӕ, фӕлӕ уӕддӕр цавӕр ныхӕстӕ зӕгъдзыстӕм ныртӕккӕ мах Михайловск цӕрджытӕ? Мӕнӕ кусджытӕ дӕр куыд загътой сӕхӕдӕг, афтӕ пълан кӕнынц ног амбулатори аразынмӕ. Поликлиникӕ уыдзӕн, амбулатори хындзӕни, уый гыццыл йӕ ӕвӕццӕгӕн йӕ фадатмӕ гӕсгӕ уыдзӕни бӕрӕг, фӕлӕ йӕ нудӕсӕм азы, науӕд ссӕдзӕм азы хъуамӕ саразой уыцы амбулатори. Мӕ уд уже бынат дӕр сын уыдзӕни, афтек скӕнынмӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй ӕлготтӕм гӕсгӕ кӕмӕн бар исын, уыдонӕн дӕр цӕмӕй бынат уа, стӕй дохтыртӕн, ӕвӕццӕгӕн, бынат дӕр уыйбӕрц нӕй, кӕм архайой, кӕд ӕмӕ ахӕм уавӕрты кусынц, уӕд. Мӕ уд уже ног конд бынаты кӕд уаид уыцы фадат, цӕмӕй дзы фылдӕр адӕм кусынмӕ уа, уымӕ гӕсгӕ. Ер сын цы дзуапп раттӕм? Бабыхсын хъӕуы, цӕмӕй цы пълӕнттӕ, цы пълӕнттӕ и министрадмӕ, уыдон арӕзт ӕрцӕуой. Уымӕй уӕлдай, уымӕй уӕлдай, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъын, мӕ бон ницы у, стӕй растдӕр нӕ уыдзӕни сӕ бӕсты куы дзурон, уӕд сӕ бӕсты куы дзурон, уӕд ӕцӕг растдӕр нӕ уыдзӕни ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фидӕнмӕ банхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы ӕмӕ гыццыл фӕрастдӕр уа уыцы хъуыддаг. Хорз, Хасан, ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм уӕд. Ногӕй та нӕм ис телефонӕй ӕрбадзурӕг адӕймагмӕ йын ныхасы бар дӕттӕм. Алло, дӕ изӕр хорз. Вечер-то хорз. Добрый вечер. Хотелось, вот я жительница села Михайловска с улицы Плиева, 4. И вот мы уже неделю без отопления. Как это, как быстро нам сделают отопление? Хотелось бы у него спросить. Уый цӕрыс бирӕуӕладзыгон хӕдзары, нӕ? А? Бирӕуӕладзыгон хӕдзар многоэтажный дом у вас? О, пятиэтажка-то цӕрӕм, Плиева, уынджы цӕрӕм 4, номер 4. Хорз, бамбӕрстам, бузныг дӕ фарстайӕн. О, мы же иу къуыри ӕнӕ отопление стӕм, мӕнӕ фӕнды базонын, нӕ отопление нын куыд тагъд скӕндзысты. О, науый та уын Ӕнӕхъӕнӕй нӕй хӕдзар ӕви кӕцыдӕр фатерты нӕй? Пятиэтажкӕты, хъӕуы сӕр, пятиэтажкӕты. Ома, ӕппӕт фатерты дӕр нӕй хъарм ӕви ӕрмӕстдӕр сымах? Мах корпусы ӕрмӕстдӕр нӕй. Уым, ӕвӕццӕгӕн, фӕнда, я не знаю, фӕлӕ нӕ, нӕ мах корпус аххос нӕу. Уӕд ма иу ахӕм фарста, ӕмӕ уын хъарм радтой сезон куы райдыдта, уӕд? Радтой, иу къуыри нын нал и уже отопление. Ома октябры, 15 октябры уыди сезон. Уыди, ома кӕмдӕр сын асасти мӕ нын не нӕма скодтой на отопление. Хорз. Фӕлӕ корпус аххос нӕу, кӕмдӕр уым, ӕвӕццӕгӕн, фӕндагыл, йе нӕ зонын. Хорз, бузныг, бамбӕрстам. Бузныг. Русы дзуаппӕн фарстайӕн цы дзуапп раттӕни, отопительный сезон куы байгом и, уӕд дзы ницы къуылымпыдзинӕдтӕ уыди, алкӕмӕн дӕр сӕ отопленитӕ куыстой, хъарм цыди алы хӕдзармӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ам кӕд исты авари уыди, фӕлӕ къуыримӕ уже сраст кӕнӕн дӕр уыди. Хуыцауы хорз ӕмӕ ӕрбацыдтӕн, ӕвӕццӕгӕн, ардӕм, ӕндӕр ӕй кӕд базыдтаиккам. Мӕ уыцы фарстайӕн дзуапп ратдзыстӕм, фӕлӕ йӕ сраст кӕндзыстӕм тагъд, цыбыр рӕстӕгмӕ. Кӕд абон нал скӕндзыстӕм уыцы хабар, уӕддӕр ӕй райсом бавналдзыстӕм. Бузныг, Хасан. Дарддӕр цӕуӕн уыдоны программӕйы куыст кӕнӕм. Ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм ӕндӕр ӕрмӕгмӕ, уый та у ахуырады тыххӕй. Михайловскы ӕмӕ Алханчурты ахуырадон объекттӕ куыд кусынц, кӕсӕм уыдоны ӕрмӕгмӕ. Шагаем, ножки выше, Эдик, ноги выше, Алан, руки где твои? Лера выводит колонну. Дыууӕ минӕм азы Михайловскӕйы дыууынӕм рӕвдауӕндоны ӕхгӕд ӕрцыд, сывӕллӕттӕ дзы гӕргыцыл кӕй уыди, уый тыххӕй. 2014 азы та байгом фӕстӕмӕ. Уал азмӕ хъӕуы сабитыл зынгӕ бафтыди ӕмӕ дзы ныр хъомыл кӕны 300 чызг ӕмӕ лӕппуйы. Ӕмӕ дзы ныр архайынц, цӕмӕй ахуыргӕнӕндоны куыст мауал фӕцуда, ууыл. Нӕ рудзгуытӕ нын баивтой, капитальный ремонт нын скодтой, отоплени нӕм ис, алцыдӕр нӕм ис. Фӕндыдис ма нӕ бӕргӕ, цӕмӕй ма нӕм уа физкультурон зал. Ис дзы фадат дӕр дзы ис, ис бынат дӕр дзы ис, кӕм ма йӕ саразӕм. Михайловское чысыл хъӕу нӕу. Кусы дзы дыууӕ рӕвдауӕндоны. Ам та бынат ис 158 сывӕллонӕн. Йӕ уавӕртӕ фыццагӕй кӕд чысыл цауддӕр сты, уӕддӕр сӕ ӕвзаг ӕвзӕр схонын нӕ комы. Нӕ уавӕртӕ хорз сты, нӕ рудзгуытӕ ивд сты, ремонттӕ скодтам, нӕ цард дӕр ивд у, мӕнӕ куыд федтат, афтӕ нӕ бахизӕн бынат, нӕ забор, уыдон дӕр ног арӕзт сты иууылдӕр. Отопление нӕм централизованное отопление, уазал нӕм нӕ вӕййы зымӕг. Ныййарджытӕ дӕр нын ӕххуыс кӕнынц, районы администраци дӕр нын ӕххуыс кӕны, уымӕй архайӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ. Хъӕуы рагондӕр арӕзтӕдтӕй иу скъола немыцӕгтӕ сарӕзтой 100 азы размӕ. Зӕронд агъуыстытӕ сты базилинаг. Йӕ къултӕ ӕмӕ йӕ пъолтӕ ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг цы сахорынц, ӕндӕр сӕм каст рагӕй нал уыди. Ныр дзы ахуыр кӕнынц кӕстӕр кары скъоладзаутӕ. Спортзал нын скодтой партийный проект кӕй хонынц «Единая Россия», дыууӕ азы размӕ инвентарь дӕр нын радтой, бузныг сын. Рудзгуытӕ дӕр нын район раивта. Гъер иннӕ азмӕ Хуыцауы фӕндон ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, мӕнӕ реконструкци кӕй фӕхонынц, ахӕм. Уый нын район баххуыс кодта, мӕнӕ хъӕуыхицауимӕ, мӕ район, стӕй республикӕмӕ. Михайловскӕйы скъолайы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕм, Алханчурты астӕуккаг скъолайы та ахуыргӕнджытӕм. Ам кусы ӕрмӕстдӕр фараст къласы, сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц стай ахуыргӕнӕджы. Нӕй сӕм музыкӕйы ӕмӕ технологийы ахуыргӕнджытӕ. Уӕвгӕ йӕм аиппытӕ ӕрхӕссӕн ис ӕндӕр хъуыддӕгты дӕр. Канализационная система у нас очень плохо работает. Скъолайы канализаци ӕвзӕр кусы, хӕтӕлтӕй тӕдзы, стӕй нӕ фӕндид кӕртӕн аивдӕр хуызы скӕнын. Уымӕй уӕлдай нӕ спортивон залы фаг нӕй кусӕнгӕрзтӕ, ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, уыцы хъуыддаг дӕр лыггонд кӕй ӕрцӕудзӕн, ууыл. Хъуылымбегты Хетӕг ӕмӕ Эмир Лепешкин рагӕй уарзынц футбол ӕмӕ бынӕттон футболон къордмӕ дыууӕ азӕй фылдӕр цӕуынц. Поле неровное. Хъазгӕ-хъазын кӕм хаугӕ кӕнӕм, кӕм къах фӕзылын вӕййы, футболон фӕз ӕмраст нӕу уый тыххӕй. Стӕй ма адӕм дӕр сӕ фос мидӕмӕ бауадзынц ӕмӕ уыдон нычъчъизи кӕнынц фӕз, мах та дзы хъазгӕйӕ нӕхи нычъчъизи кӕнӕм. Спортӕн уавӕртӕ хуыздӕр кӕнын кӕй хъӕуы, уый дызӕрдыггаг нӕу, фӕлӕ сӕ кӕд скӕндзысты, уый нӕ фарстӕуы. Уыцы хъуыддаджы тыххӕй хъӕуыхицау фыццаг хатт фехъуыста, фӕлӕ дзы йӕхи нӕ айста. Уыцы проблемӕйы тыххӕй сымахӕй хъусын, фӕлӕ уый ӕнцон лыггӕнӕн фарст у. Грейдерӕй фӕзы зӕхх сӕмраст кӕндзыстӕм, стӕй кӕрдӕг дӕр ис ныссадзын. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм футболы тренермӕ. Алханчурты дыууын дыккӕгӕм рӕвдауӕндоны лыггӕнинаг фарстаты тыххӕй ӕрдзырдтам йӕ сӕргълӕууӕг Гуытъиаты Риммӕимӕ. Бӕрӕг рӕвдауӕндон кусы фӕндзай ӕртӕ азы. Нӕ рудзгуытӕ, нӕ пъолтӕ, нӕ бырутӕ уыдысты тынг ӕвзӕр уавӕры. Ӕмӕ районы администрацийы фӕрцы арӕзт ӕрцыдысты нӕ бырутӕ дӕр, нӕ рудзгуытӕ дӕр нын баивтой, нӕ пъолтӕ дӕр нын скодтой, дуртӕ дӕр нын скодтой. Фӕлӕ нӕ фӕнды фылдӕр цӕст нӕм цӕмӕй дарой мӕнӕ хъазӕнтӕ балхӕнынмӕ. Хӕринаг кӕм фӕкӕнынц, уый мӕн дӕр ницы у, бынтон ӕвзӕр уавӕрты нӕй. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ фӕндыди дыууӕ азы дӕр уынаффӕ кодтам, что йӕ пъолтӕ йын баивдзыстӕм, йӕ къултӕ йын баивдзыстӕм, фӕлӕ хцайы фӕрӕзтӕм гӕсгӕ нӕ къухы нӕ бафтыди уыдон баивын дӕр. Ну, игрушки и мойки мы... Хъазӕнтӕ ӕмӕ хӕрӕндон нӕ къухы кӕй бафтдзӕн саразын, ууыл нӕ зӕрдӕ дарӕм. Ӕххуысгӕнджытӕ, ома спонсортӕ дӕр нӕм кӕд фӕкӕсиккой. Уымӕй уӕлдай рӕвдауӕндон хъӕууонхӕдзарадон университеты раздӕры ӕмдзӕрӕны бӕстыхайы кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ нӕ фӕндид, цӕмӕй хицӕн бӕстыхай уа рӕвдауӕндон. Алханчурты уымӕн фаг бынат ис. Уыцы хъуыддагыл бакусын ис нӕ фидӕны пъланы. Михайловскийы ма ис сӕрмагонд училище, зын уавӕрты чи бахауд, уыцы сывӕллӕттӕн. Ахуыр дӕр дзы кӕнынц цӕргӕ дӕр. Куыд федтам, афтӕмӕй сывӕллӕттӕм хорз каст цӕуы ахуыргӕнджыты рдыгӕй. Ахуыргӕнджытӕ дзы дзӕбӕх зӕрдӕйӕ нӕм кӕсынц, дзӕбӕх ну амонынц. Ис дзы спортивный секцитӕ дӕр, кружоктӕ дӕр, кӕмӕн цы йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уырдӕм цӕуынц. Ӕрыгон лӕппутӕ ахуыр кӕнынц хӕринаггӕнджытыл, уымӕй уӕлдай дзы ис дӕсныйӕдтӕ райсыны фадат. Зӕгъын хъӕуы, уыимӕ ацы училище нӕ республикӕйы ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрады бӕрны ис. Йӕ кусджытӕ ӕмӕ йӕ хъомылгӕнджытӕ та алыхуызон ерысты ӕмӕ конкурсты ӕнтыстджынӕй фӕархайынц. Уӕдӕ сывӕллӕттӕ сӕ цӕст дарынц ахуыргӕнӕндоны алфӕмблӕйттӕ сыгъдӕгӕй дарыны хъуыддагмӕ дӕр. Ӕмӕ иуӕй-иу цӕрджытӕн сты дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Къацты Иринӕ, Козаты Заур, Епхиты Хъазыбег, Ирыстон ТВ. Хасан Михайловскай Малханчурты бирӕ ахуыргӕнӕндӕттӕм рӕвдауӕндӕттӕ нӕ куыд федтам, афтӕ ӕрмӕст Михайловский дыууӕ рӕвдауӕндоны иу Алханчурты скъолаты дӕр уыд афтӕ сталыхуызон уавӕрты. Чидӕр хуыздӕр, чидӕр гыццыл фӕкӕсинаг, фӕлӕ афтӕ зӕгъӕн нӕу, мӕнӕ дзы иу тынг ӕдзӕллаг, зӕгъгӕ, нӕ алкӕмӕ дӕр сӕ хицӕнӕй фӕкӕсын хъӕуы. Мӕ уд радыгай аныхас кӕндзыстӕм ацы ахуыргӕнӕндӕттыл. Ермана Михайловская скъола афтӕ зӕгъынц, мӕ иннӕ аз реконструкци кӕнын райдайдзысты. Хъуыддаг афтӕ у, нӕ сӕ фӕсайдзысты? Нӕ, сайдзынӕй планмӕ хастгонд сты ӕмӕ иннӕ азмӕ бавналдзысты. Имин куыд ӕмбӕлы реконструкци, капитальный ремонт дӕр ӕй хонынц ӕмӕ иннӕ аз байдайдзысты уже, цӕмӕй йӕ гыццыл базилой. Гыццыл зӕгъ, фӕсарӕндӕр хъуамӕ уа уыцы скъола ӕмӕ йӕм уже хуыздӕр цӕстӕнгас ӕм базилдзыстӕм ӕмӕ цӕмӕй скъоладзаутӕ дӕр ӕнцонӕй цӕуой скъоламӕ ӕмӕ сӕ сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр уой, архайдзысты. Ермана иннӕ скъола Алханчурты нӕ канализаци дзы у ивинаг, стӕй спортивон кусӕнгӕрзтӕ уыдон нӕ зонын, район сын баххуыс кӕндзӕн, нӕ баххуыс кӕндзӕн, уыцы фарста кӕмӕ хауы? Ну, хъӕуыхицау куыд загъта, афтӕ фӕкӕсӕн сӕм и уыцы хабӕрттӕй дӕр, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр хъӕуыхицаумӕ хаудзысты канализаци дӕр уымӕ гӕсгӕ, фӕлӕ йӕм район дӕр дзы йӕхи нӕ аздахдзӕни, уый тыххӕй ӕмӕ фӕкӕсинаг сывӕллӕттӕ кӕм архайынц, уым канализациимӕ дӕр зын уавӕр куы уа, уӕд сӕм ӕнӕфӕкӕсӕн нӕй, кӕд дзы не ххуыс хъӕуа, уӕд. Ер хъазӕн гӕрзтӕй дӕр цы нӕ бон уа, уыдон рахӕсдзыстӕм фарстаимӕ ӕмӕ сын уӕд уже исты амал кӕндзыстӕм. Хъӕуыхицау кӕд йӕхӕдӕг йӕхи бон не суа, уӕд ӕм уже Хорз, бузныг, Хасан. Дарддӕр нӕуый та Алханчурты уавӕр ӕвзӕр у ахуыргӕнджытимӕ, уӕвгӕ канд Алханчурты нӕ, республикӕйы бирӕ хъӕутӕ ахӕм уавӕр сӕвзӕрдимӕ, кӕцы цавӕрдӕр ахуыргӕнджытӕ сфаг нӕ кӕны. Ӕнӕмӕнгӕй районы управленийы дӕр уый тыххӕй зонынц ахуырадмӕ наукӕйы управленийы нӕ? Зонынц ӕй, нӕ зонынц ӕртӕккӕ дӕхи загъдау ӕрмӕст горӕтгӕрон районы нӕй уыцы зын уавӕр, ӕнӕхъӕн Ирыстоны уыцы уавӕр. Фӕлӕ уӕддӕр амал кӕнын хъӕуы ӕмӕ нӕ сабитӕ цӕмӕй ног цыдӕртӕ базоной, уый тыххӕй сын хъӕуы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сыл агурӕм, архайӕм, цӕмӕй нӕ сабитӕ ахуыргӕнджытӕ уа, ууыл дӕр тынг архайд цӕуы. Ерман, уый та горӕтгӕрон районы ахуыргӕнджытимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ иннӕ скъолаты ис? Ӕви уыцы фарста хуыздӕр зондзысты ахуырады управленийы? Хуыздӕр ӕй зондзысты, о, фӕлӕ уӕддӕр къуылымпыдзинад кӕм нӕй ӕртӕккӕ. Ну, мӕнӕ бирӕ хъӕуты ис уыцы фарста? Бирӕ хъӕуты нӕ уыдзӕни, мӕнмӕ гӕсгӕ, дарддӕр хъӕутӕ чи сты центрӕй, ома районы центрӕй, уыдонмӕ уыдзӕни, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр фарстатӕ. Ханчуртмӕ дӕр, ну, Михайловскиймӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыйбӕрц нӕ уыдзӕни, фӕлӕ Ханчурт гыццыл дарддӕр у ӕмӕ уым зындӕр уыдзӕни уыцы уавӕримӕ. Иннӕты хъӕутӕн хъуамӕ ма уа. Хасан, ногӕй та ӕрцыди рекламӕйы рӕстӕг. Фембӕлдзыстӕм сымахимӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ цалдӕр минут фӕстӕ. Программӕ комӕй-коммӕ кӕсут сымах дарддӕр. Абон мах ныхас кӕнӕм горӕтгӕрон районыл ӕмӕ не студийы уазӕг у горӕтгӕрон районы ахуырады нӕ фӕлӕ цӕрӕнуӕтты хӕдзарады управленийы ӕмӕ арӕзтады управленийы сӕргълӕууӕг Гаситы Хасан. Хасан амонӕг дӕр фӕрӕдийын зоны, хатыр бакӕ. Дарддӕр ныхас кӕнӕм, нӕ ныхас ӕрдӕбон фӕурӕдтам ахуырады фарстатыл ӕмӕ ныртӕккӕ мах иучысыл ма ӕрныхас кӕндзыстӕм рӕвдауӕндоны, Алханчурты рӕвдауӕндоны уавӕры хӕрӕндоныл. Иувӕрсты дарддӕр кӕндзыстӕм нӕ ныхас нӕ. Цалцӕгӕй скодтой, сӕ бон куыд уыди, афтӕ, фӕлӕ ма йын уӕддӕр хъӕуы базилын, зӕгъынц йӕ кусджытӕ дӕр, цыдӕртӕ дзы аивын, хӕрӕндоны, цавӕрдӕр мигӕнӕнтӕ. Хъуыддаг куыд цӕуы? Дзы ивд ӕрцыди мӕнӕ гӕрзтӕ, гӕрзтӕ дзы нӕ хонынц, фӕлӕ сӕ посуда кӕм фехсынц, ахӕм ваннӕтӕ дӕр ивд ӕрцыдысты. Стӕй сӕ посуда дӕр ногӕй ивд ӕрцыди. Ермадзы план кӕнӕм, план конд уже хъуамӕ мӕнӕ тагъд рӕстӕджы сывӕрой, вытяжка кӕй хонынц, цӕмӕй хӕринаджы тӕф ма пырх кӕна дыл рӕвдауӕндоныл, цӕмӕй йӕ ӕддӕмӕ иваза, ахӕм вытяжка хъуамӕ мӕнӕ тагъд рӕстӕджы сывӕрой. Ер уымӕй уӕлдай зылд ӕм цӕуы ӕдзухдӕр азӕй-азмӕ ӕмӕ фидӕнмӕ дзы кӕд исты куыстытӕ кӕнын хъӕудзӕни, уымӕй уӕлдай, уӕд сӕ бахӕсдзыстӕм ӕмӕ сӕ сплан кӕндзыстӕм иннӕ фидӕнмӕ. На уый хӕрӕндон цалцӕг кӕныныл хъуыддаг нӕма цӕуы? Ууыл ныхас нӕма цӕуы? Ахӕм уавӕр кӕд нӕй, цӕмӕй бынтондӕр цалцӕг кӕнинаг уа. Ӕркӕсдзыстӕм ӕм иу хатт ма, фӕлӕ нырмӕ нӕ уыди ахӕм уавӕры, фӕлӕ йӕм зылд цӕуы ӕдзухдӕр. Зылд ӕм цӕуы ӕдзухдӕр. Ма иу хатт ӕркӕсдзыстӕм, фӕлӕ дзы капитальный куыстытӕ кӕнын мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ хъӕуы. Дарддӕр уӕдӕ фӕцӕуӕм нӕ программӕ цӕуы рӕстӕгимӕ иумӕ. Ныртӕккӕ мах ӕрныхас кӕндзыстӕм культурӕйыл ӕмӕ бакӕсдзыстӕм нӕ цӕстуынгӕ ӕрмӕгмӕ Михайловский культурӕйы хӕдзары тыххӕй. Табуафси кӕсӕм уӕдӕ нӕ экрантӕм. Михайловскӕйы культурӕйы хӕдзар байгом кодтой фарон. Ногарӕзт культурӕйы артдзӕстмӕ цӕуы 180 сывӕллоны ӕмӕ иуылдӕр национ кӕфтыты къорд архайынц. Мне очень нравится, как преподают и Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, куыд нӕ ахуыр кӕнынц национ кӕфтытӕ кафын. Хорз ахуыргӕнӕг нын ис. Мах къорды чызджытӕ фылдӕр ис, дыууын, лӕппутӕ та фондз. Ахуыр кӕнӕм ирон ӕмӕ кавказаг кӕфтытӕ. Сымахмӕ гӕсгӕ ӕрмӕст кӕфтыты хайадмӕ цӕмӕ цӕуынц сывӕллӕттӕ, уымӕн ӕмӕ дзы ӕндӕр сфӕлдыстадон къордтӕ нӕй. Ноджыдӕр ма нын зӕрдӕ вӕрынц, махмӕ цыртӕккӕ дӕр ноджы ма иу хатт зӕгъон националон кӕфтытӕ, фӕлӕ нӕ управленийы культурӕйы хицау Туаты Мӕдинӕ зӕрдӕ вӕры, ног азӕй дӕр нын ноджы уыдзӕнис цалдӕр единицӕй уымӕ уыдзӕн нӕм фылдӕр кружоктӕ. Ӕмӕ уый дӕр у тынг рӕсугъд хъуыддаг. Уӕд нӕм ноджы сывӕллӕттӕ дӕр фылдӕр ӕрбацӕудзысты ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, нӕ дом культурӕйы дуӕрттӕ алкӕмӕн дӕр сты гом, табуафси ӕрбацӕуӕд нӕм. Культурӕйы ардзӕст арӕзт у нырыккон бӕстыхайы проектмӕ гӕсгӕ, тынг аив у, бузныг дзы сты хъӕуы цӕрджытӕ. Фӕлӕ кусджытӕ стыхсынц, сценӕйы ӕмбӕрзӕнӕй ӕмӕ уый фӕкъуылымпы кӕны куыд культурон программӕты архайджыты, афтӕ сӕ саразджыты дӕр. Ме хъуагдзинӕдтӕ та иннӕ сценӕйыл занавес нӕй, ӕмӕ адӕм уый тыххӕй куыддӕр фӕхъуыр-хъуыр кӕнын байдайынц. Стӕй нӕм нӕ бандӕттӕ уӕхӕдӕг федтат, стӕй иу ӕмвӕзадыл. Ӕмӕ нӕм мӕнӕ ӕртӕккӕ иу-дыууӕ боны размӕ нӕм цирк уыди, ӕмӕ сывӕллӕттӕ бандӕтты уӕлӕ сбадтысты, уымӕн ӕмӕ сӕм хыл кӕнӕн дӕр нӕй, билеттӕ балхӕдтой сӕ ныййарджытимӕ, ӕмӕ сӕм хыл кӕнӕн дӕр нӕй, фӕндыди сӕ бакӕсын, сценӕйыл цыди рӕсугъд хабӕрттӕ, ӕмӕ сывӕллӕттӕ нӕ уыдтой. Михайловскӕйы культурӕйы хӕдзары ис чиныгдон дӕр. Ардӕм ӕй ӕрӕджы рахастой. Нымад у хъӕздыг библиотекӕйыл, чингуытӕ дзы фагӕй фылдӕр. Науи кусӕм скъолаимӕ, ахуыргӕнджытимӕ, уыдон дӕр мын тынг ӕххуыс кӕнынц мӕ куысты мидӕг. Сывӕллӕттимӕ арӕх кӕнӕм музыкалон изӕртӕ, диспуттӕ, викторинӕтӕ. Ӕппӕт культурон фарстатӕ дӕр хъӕуы администрацийӕн ӕнӕзонгӕ не сты. Куыд нын радзырдтой, афтӕмӕй дзы цы къуылымпыдзинӕдтӕ ис, уыдоны аххосаг ис, документтӕ ӕмбӕлгӕ хуызы арӕзт кӕй нӕма сты, уый мидӕг. 1 января 2019 года он Культурӕйы хӕдзары фӕзындзӕн ног кусджытӕ фыццӕгӕм январы 2019 азы ӕмӕ культурӕйы артдзӕст уыдзӕн культурӕйы министрады ӕмӕ нӕ районы культурӕйы хайады бӕрны. Ныр уал дзы кусы национ кӕфтыты къорд. Ирыстоны кӕцыдӕр хъӕутӕ бӕллынц ног культурӕйы хӕдзӕрттӕм. Кӕм сты, уыдонӕй та кӕцыдӕрты куыст къуылымпыгонд цӕуы алыхуызон аххосӕгтӕм гӕсгӕ. Цасдӕр рӕстӕджы размӕ нӕ республикӕйы хицауад фӕсидти, цӕмӕй йӕ тыхы бӕрц цы культурон объекттӕ нӕ кусынц, уыдон уавӕр сраст кӕной. Ӕмӕ уыцы номхыгъдмӕ хауы Михайловскӕйы культурӕйы хӕдзар дӕр. Къацты Иринӕ, Козаты Зауыр, Епхиты Хъазыбег, Ирыстон ТВ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уыдон уыдысты культурӕйы, Михайловский культурӕйы хӕдзары хабӕрттӕ. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй йӕ сарӕзтой хӕрзӕрӕджы. Ӕмӕ ныртӕккӕ мах нӕхи сбастам горӕтгӕрон районы культурӕйы управленийы сӕргълӕууӕгимӕ Туаты Мадинӕимӕ. Немӕ йын ис телефоны бастдзинад. Мадинӕ, дӕ изӕр хорз, хъусыс нӕ? Мадина, дӕ изӕр хорз. Салам. Мадина, иу ахӕм фарста нӕм ис, нӕ? Михайловскӕйы культурӕйы хӕдзар у аив, рӕсугъд, райдзаст, фӕлӕ дзы иу стыр проблемӕ ис, риссаг фарста. Кусы дзы ӕрмӕстдӕр иу къорд, ӕмӕ уый цӕимӕ баст у? Цӕрджытӕ дӕр тыхсынц уымӕй, ӕрмӕстдӕр кафджыты къорд, нӕ? Цӕрджытӕ дӕр тыхсынц уымӕй, дынджыр галуан, аив галуан, фӕлӕ дзы кусы иу къорд. Йе ус фарста куыд алыг кӕнӕн и район ууыл кусы, нӕ кусы, цы дзуапп нын ратдзынӕ уый фӕдыл? Район ӕнӕмӕнгӕй уыцы фарстайыл кусы. Ног учреждитель цӕмӕй юридикон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ йӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнӕм, уый тыххӕй хъӕуы рӕстӕг. Ӕмӕ йе уже уыцы хъуыддӕгтӕ иууылдӕр кӕронмӕ цӕуынц, йӕ гӕххӕттытӕ фӕцӕттӕ кӕнынц. Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕйы фӕстӕ, мӕйы фӕстӕ уыцы галуаны райдайдзӕни иу ӕртӕ цыппар къорды ма кусын. Гӕххӕттытӕ сцӕттӕ уыдзысты, ног кусджытӕ срайддзыстӕм. Ӕмӕ кусдзысты. Хъӕуыхицау мын загъта, бирӕ тынг бирӕ адӕм Михайлов зарын кӕй фӕнды, театралон студимӕ кӕй фӕнды. Мӕ дзы уыцы къордтӕ скӕндзыстӕм. Ома къуылымпыдзинӕдтӕ баст уыдысты ӕрмӕстдӕр уыцы юридикон гӕххӕттытимӕ, нӕ? Гӕххӕттыты тыххӕй, ӕрмӕстдӕр уыдой тыххӕй. Бамбӕрстам. Ӕмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, нымадмӕ гӕсгӕ, цал къорды дзы байгом уыдзӕни уӕд ног азы фӕстӕ? Иу хсӕз. Хорз. Мадина, стыр бузныг, немӕ нын бастдзинадмӕ кӕй рацыдтӕ, уый тыххӕй. Бузныг дӕ дзуаппӕн. Уый уыди ӕппӕты тынгдӕр нӕ цы тыхсын кодта, уыцы фарста. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзынӕн, ныртӕккӕ нын бастдзинад уыди Горӕтгӕрон районы культурӕйы управленийы сӕргълӕууӕг Туаты Мадинӕимӕ. Фӕлӕ ма уӕддӕр иу чысыл ӕрныхас кӕндзыстӕм ныхасӕн культурӕйы хъуыддагыл. Йе цӕрджытӕ загътой, зӕгъгӕ дзы бандӕттӕ сты иу ӕмвӕзадыл, уый кӕй аххосӕй афтӕ рцыди, стӕй уый стыр рӕдыд у ӕви нӕ? Стыр рӕдыдыл нымад нӕ зӕгъдзынӕн, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй ӕмӕ бынӕттӕ дзы фаг кӕны. Конд та ӕрцыдаид проектмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ ӕмӕ йӕ фыццаджыдӕр чи йыл архайдта, уыдоны бафӕрсын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ конд цӕмӕ ӕрцыдысты, иу рӕнхъыл ӕвӕрд цӕмӕ ӕрцыдысты ӕмӕ фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ зын уавӕр нӕ уыдзӕни, уже дзы вӕййы концерттӕ дӕр, алыхуызон спектакльтӕ дӕр ма цӕгӕн хъазт. На уый культурӕйы хӕдзары сӕргълӕууӕг загъта, размӕ сын цирк ӕрбаластой, ӕмӕ сывӕллӕттӕ чи сты, уыдон бандӕттыл сбадтысты, ӕмӕ дам сыл нӕ бон сӕм фӕхыл кӕнын дӕр нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ уыдон сывӕллӕттӕ сты ӕмӕ сӕ фенын фӕнды разӕй сценӕйы цы тӕ цӕуы, уый. Мӕ бандӕттӕ афтӕ вӕрд кӕй сты, домӕнтӕм гӕсгӕ хъуамӕ уой, ӕвӕццӕгӕн, къулмӕ, нӕ? Къулмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр къулмӕ хуыздӕр уыдаид ӕвӕрд, фӕлӕ чи, чи йыл архайдта, уыдон бафӕрсын хъӕудзӕни ӕмӕ ма йын кӕд исты сраст кӕнӕн и, уӕд ӕй, ӕвӕццӕгӕн, раст кӕнын хъӕуы. Кӕнӕ та, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ рауайдзӕни, мӕ бандӕттӕ бирӕ фаг не суыдзысты, уымӕн ӕмӕ сыл сывӕллӕттӕ куы бадой сӕ къӕхтӕй ӕмӕ сӕ дзабырты, уӕд. Уымӕй дӕр раст зӕгъыс, фӕлӕ йӕ фыццаг ӕвӕццӕгӕн раст кӕнын, кӕд ын и гӕнӕн раст кӕнын, уӕд ӕй сраст кӕнын хъӕуы уыцы хъуыддаг. Нӕ зонын, нӕ зонын, куыд тагъд рауайдзӕни уыцы хъуыддаг. Уыцы хъуыддаг ма куыд тагъд рауайдзӕни, уал бафӕрсын хъӕуы, цӕмӕ ӕрцыдысты афтӕ конд, кӕд ӕндӕр нысанмӕ гӕсгӕгонд сты, нӕ зонын, науӕд та сценӕ уӕлдӕр исинаг уыди ӕви сбӕлвырд кӕнын хъӕуы. Хорз, Хасан, рӕстӕг размӕ згъоры, бирӕ дӕр нын нал и нӕ программӕйы, фӕлӕ уал уӕддӕр бакӕсдзыстӕм ныртӕккӕ ноджыдӕр ма мах иу цӕстуынгӕрмӕгмӕ, йӕ фӕстӕ аныхас кӕндзыстӕм. Хъазӕн фӕзы сыгъдӕгдзинадмӕ сӕ цӕст дарынц бынӕттон спортсментӕ, уый тыххӕй ма сӕ бонырдӕг уым ӕрвитынц. Ӕрыгӕтты фӕнды сыгъдӕг ӕмӕ аив ран хъазын. Спортивон фӕзмӕ тезгъо кӕнынмӕ бацӕуынц ӕввахс хӕдзӕртты цӕрджытӕ дӕр, арӕхдӕр та сабитӕ. Уыдон сӕ фӕстӕ бырон ныууадзынц ӕмӕ спортсментӕн сӕхи фснайнаг фӕвӕййы. Ам гыццыл сывӕллӕттӕ фӕхъарынц мӕ бырон кӕнынц мӕ мах фефснайӕм нӕ къордимӕ. Субботниктӕ куы вӕййы, уӕд. Цӕрджытӕ куыд дзурынц, уымӕ гӕсгӕ дзы бырӕттӕн раздӕр уыди стыр бактӕ, фӕлӕ-иу уырдӕм сӕ бырӕттӕ хастой хъӕуккӕгтӕ дӕр. Афтӕмӕй та ӕрмӕстдӕр спортсментӕ нывӕрд уыдысты, ӕмӕ хъӕуыхицауад стыр бактӕ айста. Сӕ бӕсты та гыццыл къоппытӕ сывӕрдта, фӕлӕ уыдон уайтагъддӕр айдзаг вӕййынц. Фӕндид мӕ, цӕмӕй сабитӕ ам сӕ бырон ма уадзой ӕмӕ дзы цӕмӕй ногӕй стыр бактӕ сывӕрой. Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, мах ӕрмӕст зиутӕ нӕ кӕнӕм. Нӕ кусджытӕ алы райсом дӕр ацы фӕз бафснайынц, фӕлӕ изӕрмӕ ногӕй бырон фӕзыны. Администрацийы разамынды хъуыдымӕ гӕсгӕ зиутӕ аразын зын нӕу, фӕлӕ хъӕу сыгъдӕгӕй дарӕн ис, адӕм дзы сӕхӕдӕг бырон куы нӕ кӕной, уӕд. Уынгтӕм та зилын хъӕуы, куыд хи хӕдзар кӕртмӕ, афтӕ. Къацты Иринӕ, Куыдзиаты Алинӕ, Козаты Заур, Ӕлбегаты Хетӕг, Ирыстон ТВ. Хасан, уыдон хӕрзчысылӕй спорты хабӕрттӕ, уыимӕ ма бырӕтты хабӕрттӕ дӕр иумӕ баиу сты. Нӕ? Ер райдайдзысты ӕвӕццӕгӕн бырӕтты хъуыддагӕй, уымӕн ма ахсджиагдӕр фарста уый у. Мына сюжеты нӕ не рмӕджы. Афтӕ цӕмӕ рауади, ӕмӕ футболон фӕзмӕ адӕм сӕ бырӕттӕ хӕссынц, фенӕн дзы цавӕрдӕр бырӕттӕ, лыстӕгтӕ, стӕфтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Иуӕй сабитӕ сӕхӕдӕг кӕй дзурынц, сабитӕ брон кӕнынц, кӕцытӕ сӕ брон кӕнынц, уый бӕрӕг нӕй, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕры тыххӕй ӕвӕрд ӕрцыдысты бактӕ уым, цӕмӕй фӕс спортивон архайд ерысты фӕстӕ, цӕмӕй адӕм сӕ брон уыцы бакты ппар, уый тыххӕй конд ӕрцыдысты. Ӕмӕ сыл адӕм сахуыр сты, хӕстӕг чи хӕстӕг цӕрджытӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕгӕр бирӕ кӕнын байдыдтой, уыцы бакты дзаг кӕнын байдыдтой, ӕмӕ сӕм зилын уӕд зындӕр вӕййы. Мӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуыхицау дӕр кӕдмӕ сӕфснайдзӕни. Мӕ уӕд уый ууыл дзурӕг нӕу, Хасан, ӕмӕ дзы иугӕр адӕм спортивон фӕзмӕ сӕ брӕттӕ хӕссынц, уӕд хъӕуы уынгты брӕттӕ ласыны хъуыддаг хорз ӕвӕрд нӕу? Мӕ уый дӕр ууыл дзурӕг у, фӕлӕ уӕддӕр нӕ адӕм дӕр уже нал ауӕрдынц, уӕлдай сын нал вӕййы, кӕмӕй аппарой, мӕй кӕд аппарой. Алы хъӕуы дӕр ис бон, цы бон фӕласынц брон, ӕмӕ уыцы бонмӕ бацӕттӕ кӕнынц сӕ брон, ӕмӕ сӕ уӕд рахӕссынц ӕмӕ сын сӕ аласынц. Фӕлӕ ам, ӕвӕццӕгӕн, уже нал фенхъӕлмӕ кӕсынц уыцы хабармӕ ӕмӕ сӕ рахӕссынц кӕдӕм хӕстӕгдӕр, уырдӕм. Ӕмӕ афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, гӕнӕн нӕй, канд горӕтгӕрон районы нӕу уыцы хабар. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕппӕт районты дӕр и. Ӕмӕ нӕхӕдӕг ӕм куы нӕ зилӕм, уӕд нӕм ничи ӕрбацӕудзӕни, мӕн нӕ ничи бафснайдзӕн. Хъазт цӕуы поле хъазӕн фӕзы тыххӕй, уым брон кӕнынц. Мӕ сӕ чи брон кӕны, сӕхӕдӕг сӕхицӕй уӕлдай ничи брон кӕндзӕни. Ӕмӕ сӕхӕдӕг ӕй куы нӕ хъуыды кӕной, уӕд сын хъӕуыхицау дӕр цы акӕндзӕни? Утӕппӕт брон цы фӕкӕндзӕни, ӕккой сӕ нӕ Мӕ къуылымпыдзинӕдтӕ нӕ уый ис уыцы фарстаимӕ, цӕмӕй хъӕуы кӕмдӕр цавӕрдӕр бынӕтты бактӕ сӕвӕрой? Ӕви уый Ис, ӕвӕццӕгӕн, къуылымпыдзинӕдтӕ, уымӕн ӕмӕ уыцы бактӕ дӕр, уыцы бактӕм дӕр афтӕ зилын хъӕуы. Уыцы бактӕм дӕр хъуамӕ сын хца чидӕр фида, цӕмӕй сӕ афойнадыл ласой, цӕмӕй брон ма дзаг кӕной. Ӕмӕ алкӕй нӕ фӕфӕнды, цӕмӕй хца фида, науӕд чи сывӕры йӕ дуармӕ, ахӕм Уымӕн та йӕ сыхӕгтӕ байдзаг кӕнынц, йӕхӕдӕг ӕй цас нӕ байдзаг Хасан, бамбӕрстам, иу ныхасӕй ацы хъуыддаджы, нӕ, ацы фарстайы адӕмӕн хъӕуы хицауадимӕ иумӕ кусын, мӕ кӕрӕдзи ӕмбарын. Сыгъдӕгдзинадыл кусын хъӕуы иумӕ, уый у дызӕрдыг кӕнӕн нӕй ахӕм хъуыддаг. Нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ и, фӕлӕ ма уӕддӕр Хасан ӕрдӕбон ӕрбадзырдта цӕрджытӕй иу ӕмӕ загъта, аст сахаты дӕр, дам, ма ӕхсӕнадон транспорт нӕ вӕййы. Кӕд гӕнӕн и, уӕд уыцы фарстамӕ дӕр хъус ӕрдарут, ома уынгты ацӕуӕн нӕ вӕййы, бирӕ сахатты фӕлӕууынц, аст сахатыл транспорт нӕма вӕййы. Уыцы фарстамӕ дӕр та Райсомӕй аст сахатыл. О, райсом аст сахатӕй. Нӕ зӕрдӕмбӕлттӕ сымахӕн уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон не студийы уазӕг уыди горӕтгӕрон районы арӕзтады архитектурӕйы ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады управленийы сӕргълӕууӕг Гасситы Хасан. Хасан, стыр бузныг. Сымахӕн та зӕгъын хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ къуырийы фӕстӕ.